Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Ен таврапӗлӳҫисем регионсен хушшинчи форума пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Тутарстанран, Пенза тата ытти тӑрӑхран килнӗ хастарсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Иван Яковлев чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан тата ытти темӑна хускатрӗҫ тӗл пулура. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗ таврапӗлӳҫӗсене, хастарсене, чӑваш культуришӗн ырми-канми тӑрӑшакансене пӗр тӗвве пухрӗ. Вӗсем пурте Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сахал йышлӑ халӑхсен нацилӗхне упраса хӑварас енӗпе нумай тӑрӑшнӑ Иван Яковлева асра тытаҫҫӗ. Чӑваш Улӑпӗ ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Мускавра, Тутарстанра, Чӗмпӗрте тата ытти тӑрӑхра тӗрлӗ марафон, курав, ҫавра сӗтел, форум ирттерме палӑртнӑ. Таврапӗлӳҫӗсем те айккинче юлмаҫҫӗ. Хӑйсен кӗнекисенче тӑван халӑх кун-ҫулне сӑнарласа ӗмӗрлӗхе асра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Форумра эпир таврапӗлӳҫӗсен ӗҫӗ-хӗлне пӑхса тухатпӑр. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫула халалланӑ. Унсӑр пуҫне краеведсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинче те чарӑнса тӑрӑпӑр. Мӗншӗн тесен паян краеведсем кӗнекесем кӑларас, историллӗ ҫӗнӗ документсем халӑх патне ҫитерес ӗҫре вӗсен тӳпи питӗ пысӑк. Чӑваш Енри 19 тӑрӑх хӑйӗн энциклопедине кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех ялсен историйӗ, уйрӑм ҫынсен шӑпи, учрежденисен кун-ҫулӗ тӗп вырӑн тупнӑ ҫак кӗнекесенче. Вирьял граници пирӗн Хурӑнсур Ҫармӑс ялӗ Чӑваш Республикинче. Вирьял граници шутланать. Самый кӑнтӑр енӗпе ӗнтӗ. Пинрен лерелле унта анат енчисем шутланаҫҫӗ. Вӑл енӗпе те ҫырнӑ. Ял мӗнле пуҫланса кайнӑ, вӑл енӗпе те ҫыртӑмӑр кӗнеке тухнӑ ӗнтӗ. Халь вӑрҫӑ участниксем пирки, вӑрҫӑра пулнӑ ентешсене аса илсе, вӑрҫӑра вилнисене хӑш вырӑнта вилтӑприсем, ушкӑнпа пытарнӑ вилтӑприсем, унта ҫырусем ярса питӗ вӑйлӑ материалсем. Таврапӗлӳҫӗсем кашни ӗҫе тӗплӗ ҫутатма ӑнтӑлса вулавӑшри, архиври документсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Иван Яковлев еткерлӗхӗпе Чӑваш Енре, регион тулашӗнчи ентешсене паллаштарасси пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Чи хастар таврапӗлӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш юрри, ташшипе форум тата та пуянланчӗ.